de la canaille. La vie est une source de joie, mais partout où la canaille vient boire, toutes les fontaines sont empoisonnées. J'aime tout ce qui est propre, mais je ne puis voir les gueules grimaçantes et la soif des gens impurs. Ils ont jeté leur regard au fond du puits. Maintenant, leur sourire odieux se reflète au fond du puits et me regarde. Ils ont empoisonné par leur concupiscence l'eau sainte, et en appelant joie leurs rêves malpropres, ils ont empoisonné même leur langage. La flamme s'indigne lorsqu'ils mettent au feu leur cœur humide. L'esprit lui-même bouillonne et fume quand la canaille s'approche du feu. Le fruit devient douceâtre et blêt dans leurs mains. Leur regard évente et dessèche l'arbre fruitier. Et plus d'un de ceux qui se détournèrent de la vie ne s'est détourné que de la canaille. Ils ne voulaient point partager avec la canaille l'eau, la flamme et le fruit. Et plus d'un s'en fut au désert, et y souffrit la soif parmi les bêtes sauvages, pour ne point s'asseoir autour de la citerne en compagnie des chameliers malpropres. Et plus d'un, qui arrivait en exterminateur et en coup de grêle pour les champs de blé, voulait seulement pousser son pied dans la gueule de la canaille, afin de lui boucher le gosier. Et ce n'est point là le morceau qui me fut le plus dur à avaler. La conviction que la vie elle-même a besoin d'inimitié, de trépas et de croix de martyr. Mais j'ai demandé un jour, et j'étouffais presque de ma question. Comment la vie aurait-elle besoin de la canaille? Les fontaines empoisonnées, les feux puants, les rêves souillés et les vers dans le pain sont-ils nécessaires? Ce n'est pas ma haine, mais mon dégoût qui dévorait ma vie. Hélas, souvent je me suis fatigué l'esprit lorsque je trouvais que la canaille était spirituelle elle aussi. Et j'ai tourné le dos aux dominateurs lorsque je vis ce qu'ils appellent aujourd'hui dominer, trafiquer et marchander la puissance avec la canaille. J'ai demeuré parmi les peuples, étrangers de langue et les oreilles closes, afin que le langage de leur trafic et leur marchandage pour la puissance me restasse étranger. Et en me bouchant le nez, j'ai traversé plein de découragement le passé et l'avenir. En vérité, le passé et l'avenir sentent la populace écrivassière. Semblable à un estropié devenu sourd, aveugle et muet, tel j'ai vécu longtemps pour ne pas vivre avec la canaille du pouvoir, de la plume et de la joie. Péniblement et avec prudence, mon esprit a monté des degrés. Les aumônes de la joie furent sa consolation. La vie de l'aveugle s'écoulait appuyée sur un bâton. Que m'est-il donc arrivé? Comment me suis-je délivrée du dégoût? Qui a rajeuni mes yeux? Comment me suis-je envolée vers les hauteurs où il n'y a plus de canaille assise à la fontaine? Mon dégoût lui-même a-t-il créé des ailes et les forces qui pressentaient les sources? En vérité, j'ai dû voler au plus haut pour retrouver la fontaine de la joie. Oh, je l'ai trouvée, mes frères. Ici, au plus haut jaillit pour moi la fontaine de la joie. Il y a une vie où l'on s'abreuve sans la canaille. Tu jaillis presque avec trop de violence, source de joie, et souvent tu renverses de nouveau la coupe en voulant la remplir. Il faut que j'apprenne à t'approcher plus modestement. Avec trop de violence, mon cœur afflue à ta rencontre. Mon cœur où se consume mon été. Cet été court, chaud, mélancolique et bienheureux. Combien mon cœur estival désire ta fraîcheur, source de joie. Passez l'hésitante affliction de mon printemps, passez la méchanceté de mes flocons de neige en juin, je devins estival tout entier après-midi d'été. Un été dans les plus grandes hauteurs, avec de froides sources et une bienheureuse tranquillité. Venez, ô mes amis, que ce calme grandisse en félicité. Car ceci est notre hauteur et notre patrie. Notre demeure est trop haute et trop escarpée pour tous les impurs et la soif des impurs. Jetez donc vos purs regards dans la source de ma joie, amis. Comment s'en troublerait-elle?
Elle vous sourira avec sa pureté. Nous bâtirons notre nid sur l'arbre de l'avenir. Des aigles nous apporteront la nourriture dans leur bec, à nous autres solitaires. En vérité, ce ne seront point des nourritures que les impurs pourront partager, car les impurs s'imagineraient dévorer du feu et se brûler la gueule. En vérité, et si nous ne préparons point de demeure pour les impurs, notre bonheur semblerait glacial à leur corps et à leur esprit. Et nous voulons vivre au-dessus d'eux comme des vents forts, voisins des aigles, voisins du soleil, ainsi vivent les vents forts. Et semblable au vent, je soufflerai un jour parmi eux. À leur esprit, je couperai la respiration avec mon esprit. Ainsi le veut mon avenir. En vérité, Zarathustra est un vent fort pour tous les bas-fonds. Et il donne ce conseil à ses ennemis et à tous ceux qui crachent et vomissent. Gardez-vous de cracher contre le vent. Ainsi parlait Zarathustra.